where the viaduct looms like a bird of doom as it ships and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. He'll wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy. He'll rekindle all the dreams that took you a lifetime to destroy. He'll reach deep into the hole, heal your shrinking soul, but there won't be a single thing that you can do. He's a god, he's a man, he's a ghost, he's a guru. They're whispering his name through this disappearing land, but hidden in his coat is a red right hand. You don't owe no money, get you some. You don't have no car, get you one. You don't have no self-respect, you feel like an insect. Well, don't you worry, buddy, cause here he comes through the ghettos and the barrio and the barry and the slum. His shadow is cast wherever he stands, stacks of green paper in his red right hand. W kultowym serialu Peaky Blinders inwestorzy, gangsterzy, biznesmeni inwestowali właśnie w takie obiekty jak puby. Dlaczego? Dlatego, że były to inne czasy i ludzie nie mieli internetu, nie mieli tylu rozrywek, tanich lotów, nie mogli korzystać tak naprawdę z całej gamy tego, co jest dzisiaj, tak? Związanego z rozrywką oraz innymi przyjemnościami. Dlatego większość rozrywki skupiała się właśnie niegdyś w takich pubach, w jakich znajdujemy się teraz. Co się stało? Stało się to, że ludzie zaczęli od tych pubów odchodzić, klientów pojawiało się coraz mniej i to, co było kiedyś bardzo dochodowym interesem, gdzie właśnie w serialu gangsterzy Peaky Blinders inwestowali, czyli atakowali właśnie głównie puby, hazard, czy skupiali się na gonitwach, tam gdzie sporo przepływało pieniędzy. Tak dzisiaj w XXI wieku niestety dla tych osób, które zostały jeszcze w XX, przyszły złe czasy, gdzie puby przestały zarabiać, także i inne budynki komercyjne, które niegdyś miały swojego rodzaju biznesy potrzebne na tamte czasy, a dzisiaj wyparła je technologia. Co za tym idzie? Wiele osób, które dziedziczą takie puby z pokolenia na pokolenia, bądź są zwyczajnie starszej daty, kurczowo się ich trzymają, ponosząc przez to straty finansowe i biznes przestaje działać. Dlatego, że biznes przestaje działać, nieruchomości typu nieruchomości komercyjne, które nie działają, są bardzo tanie do zakupu. W przeliczeniu metr kwadrat takiego budynku do metr kwadrat mieszkania czy domu w danej okolicy, gdzie taki budynek się znajduje, jest wielokrotnie tańszy niż właśnie domów rezydenckich czy mieszkań. Dlatego tutaj się pojawia dla nas szansa,
gdzie my przyjeżdżamy tutaj z naszą wizją i nie widzimy w tych starych budynkach pubów, tylko my widzimy innego rodzaju biznesy, bądź to, co my robimy, mieszkania, które mogą przynosić stały, bezpieczny dochód pasywny, a dzięki narzędziom, jakie tutaj oferuje nam brytyjski dział finansowy w postaci banków, możemy robić nasze refinansowania, remortgage i tak naprawdę pieniądze, które zainwestujemy, możemy odzyskać i cieszyć się dochodem pasywnym, który bez problemu pokrywa raty kredytowe, a dodatkowo zarabia na nas. A dzięki temu, że w Wielkiej Brytanii mamy dostępy do kredytów i refinansowań, takich jakie właśnie ten kraj oferuje, czyli możemy zakupić taką nieruchomość, podnieść jej wartość, zrobić osobno mieszkania i z każdego mieszkania możemy zrobić mortgage, remortgage, wyciągnąć kapitał, zatrzymać cały obiekt i cieszyć się z czystego dochodu pasywnego, który pojawia się po opłaceniu jedynie raty kredytowej, która jest znacznie niższa. Nie nawiązuję oczywiście do brania kredytów, to już Wasza decyzja, czy chcecie robić takie rzeczy w 100% gotówkowo, czy chcecie się posiłkować dźwigniami finansowymi, ale jest to jedna z możliwości. Więc opowiem Wam teraz więcej o tym obiekcie i pokażę Wam, co tutaj się działo. Zapraszam. Więc zanim przyjdziemy do oprowadzania Was po obiekcie, na początek coś o liczbach. Więc będąc już przy liczbach, zacznijmy od zakupu, który wylicytowaliśmy na aukcji za 70 000 funtów, jednakże jest to nieruchomość komercyjna, został doliczony również VAT. Koniec końców za sam zakup zapłaciliśmy 84 000 funtów plus koszty prawnicze. Reszta poniesionych przez nas kosztów, czyli remont całej tej nieruchomości, przystosowanie starego pubu do mieszkań, burzenie i robienie wszystkiego na nowo z projektami, wyposażeniem, przyłączaniem mediów, kosztem architektów, kosztem związanym z concealem, czyli planningi. Dodatkowo wszystkie nowe podłączenia na 6 osobnych mieszkań, prąd, woda, gaz. Z tym się również wiążą osobne liczniki dla każdego mieszkania. Wyniosło, uwaga, 258 000 funtów. Sam remont trwał zaledwie 6 miesięcy, a w połowie tego remontu właśnie wybuchła pandemia. Łączny koszt wyniósł nas 342 000 funtów. W momencie, gdy publikujemy ten film, nieruchomość jest już wynajmowana ponad 1,5 roku i w pierwszym roku swojej działalności zarobiła na czysto nieco ponad 40 000 funtów. Po skończeniu mieliśmy parę ofert złożonych na tą inwestycję. Prywatni inwestorzy składali nam oferty w granicach 400–450 000 funtów, więc dałoby to czystego zysku zaraz po sprzedaży nieco nawet ponad 100 000 funtów. A jeżeli chodzi o banki, tutaj wiadomo, banki chcą się czuć zawsze bezpieczniej, mogą wycenić taki typ nieruchomości taniej, w szczególności w małym mieście, gdzie nie ma zbyt dużo tak zwanych comparable, czyli podobnych mieszkań do porównania. I jest to, tak jak wspomniałem, małe miasteczko. W małym miasteczku ta nieruchomość została wyceniona przez dwa banki na 315 000 oraz 335 000. Więc widać, w tym wypadku bank chciał zagrać bardzo bezpiecznie, bo to nawet jest to ponad 100 000 funtów mniej niż oferta od inwestora, ale gdybyśmy szli dalej tą ofertą na 335 000, to z remortgage'u otrzymalibyśmy w tym wypadku 251 000, co oznaczałoby, że w inwestycji jest zamrożone jeszcze 90 000 naszego kapitału i licząc w prosty sposób, te 90 000 od momentu najmu zwraca się nieco ponad 2 lata. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wyglądała wcześniej ta inwestycja, to zapraszam Cię do obejrzenia poprzednich odcinków związanych z tym projektem. A teraz zapraszam na wycieczkę. Więc obecnie znajdujemy się w prawym narożniku tego pubu, gdzie znajdowała się scena, tak? Tutaj była scena, nieopodal był po lewej stronie bar, gdzie wstawiliśmy oczywiście ścianki działowe, bo trzeba było to oddzielić, tak? Staraliśmy się zachować właśnie akcenty związane z tym pubem i również dekoracje, które robiły nam dziewczyny,
mają nawiązywać właśnie do tego, żeby kojarzyło się to z historią tego miejsca. Co jest ważne w takich projektach, to żeby na pewno zwrócić uwagę na budżet, kosztorysy i oczywiście miejcie pieniądze na zapas, tak? Bo po prostu skuwając wszystko, zrywając sufity, ściany, mogą się pojawić niespodzianki, tak? Tak jak na przykład wykucie w jednym z mieszkań okna, gdzie trzeba było się przebić przez naprawdę parę warstw muru. Był potężnie gruby mur i to są zawsze dodatkowe rzeczy, które spędzają wykonawcom więcej czasu niż byłoby to normalnie. Jesteśmy tak naprawdę tuż przed wykończeniem. W tym tygodniu mają tutaj podłączyć prąd i gaz, ale jest to jedyny dzień, kiedy my możemy nagrać, bo zaraz jak tylko będą podłączenia, to wprowadzają się najemcy, tak? Więc dzisiaj przychodzi jeszcze stolarz tutaj i hydraulik, to już będzie ładnie wyczyszczone i gotowe tak naprawdę do tego, by mógł ktoś zamieszkać, tak? Jeszcze będzie wchodziła ostatnia ekipa sprzątająca, więc jak widzicie, jesteśmy praktycznie na finiszu. Zawsze nasze motto to jest how to do it, może mniej you can do it, a przede wszystkim stawiamy na jakość. Dlaczego na jakość? Dlatego, że dzięki temu, że dajemy lepszy produkt na rynek, dostajemy lepsze ceny od najemców oraz lepsze wyceny z banków, tak? Oczywiście nie opłaca się robić złotych klamek, ale staramy się wychodzić naprzeciw konsumentom i mieć ten standard na pewno wyższy niż ma konkurencja. Dzięki czemu mamy znacznie większe czynsze. Wielokrotnie mamy większe czynsze, może nie wielokrotnie, ale o wiele większe czynsze niż czynsze są w tym danym mieście, tak? Dla przykładu jest to dosyć tanie miasto. Flat na parterze mamy wynajęty za 630 funtów mieszkanko, gdzie o takim samym metrażu mieszkanko w innej okolicy tutaj części tego miasta jest wynajmowane za 350, tak? Więc tak naprawdę prawie dwukrotnie. Inne flaty, tak samo mamy ceny 530 do właśnie 630 funtów, gdzie mieszkania w tym mieście są wielokrotnie tańsze, no ale co one oferują? Oferują niestety znacznie niższy standard. I tak samo ja spotykałem się z landlordami tutaj już ze starszymi korzeniami. Spotykam się często z krytyką, że to co robię jest zbędne, to co robię jest nieopłacalne, bo po prostu przepłacamy w jakości. A prawda jest taka, że na koniec dnia mamy tą wycenę również znacznie wyższą, to jest raz, a dwa, mamy klientów, którzy nam nie niszczą nieruchomości, którzy dbają o te nieruchomości i płacą zawsze na czas, tak? Więc nie mamy tak naprawdę przyszłości, nie mamy tak naprawdę żadnych wyzwań z tym związanych, tak? Bardzo też stawiamy na bezpieczeństwo, dlatego cały obiekt jest monitorowany. Z przodu jest zrobiony fajny gate, gdzie można wstawić rowery i mają osobne wejście na klucz. Tak samo tutaj, tu było po prostu tak naprawdę jakaś sklejka z desek, jakaś prowizoryczny płot. Zrobiliśmy całą konstrukcję stalową. Wcześniej właściciel tak naprawdę nie za wiele się interesował tym, co tu się dzieje i chociaż to też była konstrukcja stalowa, nie było to zabezpieczone, ta stal korodowała i pojawiała się rdza w takim stopniu, że stalowe schody groziły zawaleniu, tak? Więc całą tą część również musieliśmy zmienić. Zapraszam Was na górę. Więc na koniec dnia, jak to Brytyjczycy mówią, end of the day, ludzie zwyczajnie doceniają, tak? To, co robimy. I również została zrobiona cała ta platforma. Sądziliśmy o tym, żeby tak naprawdę zrobić większą tu przestrzeń, jakby chciał ktoś na flacie zrobić grilla, no ale takie były wymagania z ratusza, tak oni to widzieli, taką formę projektu przyjęli, tak? Więc również trzeba zwrócić na to uwagę, jeżeli dany pokój nie ma okna pokojem do zamieszkania być nie może.
więc wystarczy tak naprawdę zainstalować też okna dachowe, tak? Jeżeli mamy większą powierzchnię, większy obiekt, okno dachowe już powoduje to, że w mieszkaniu na parterze mamy dostęp do światła dziennego. Teraz tutaj na piętrze jesteśmy w starej części mieszkania. To było jedno duże mieszkanko, które podzieliliśmy na dwa. Jak sami możecie zobaczyć, oba te mieszkania są wystarczająco duże, żeby mogła tutaj zamieszkać jedna osoba, czy nawet para, tak? Pokaźnych rozmiarów łazienka. Tak jak wspomniałem, jeszcze czekamy na podłączenia elektryczne i gaz. Tutaj możemy sobie zajrzeć, kuchnia, tak? Już oczywiście wyposażenie już jest zawarte w najmie. Tak, i sypialnia z wykładziną, tak? Też nie dajemy wszędzie paneli, dajemy również w mieszkaniach wykładziny do sypialni, z tego względu, że jest na to tak naprawdę większy popyt, tak? Lokalni ludzie, którzy biorą mieszkania, lubią mieć wykładzinę w części sypialnej, tak? Nie zawsze, bo na przykład my kulturowo często mamy tak, że z Europy centralnej i wschodniej wolimy tak naprawdę wszędzie panele i płytki, z tego względu, że łatwiej utrzymać czystość, tak? Chcę Wam jeszcze pokazać jeden z przykładowych flatów, więc jesteśmy na jednym z mniejszych mieszkań, gdzie chcieliśmy zachować tutaj tą taką naprawdę historyczną część tego pubu, żeby to też troszeczkę tak naprawdę z tego muru zostało, tak? Jeden z rzeczoznawców nam mówił, że były to ręcznie robione cegły, więc chcieliśmy, żeby właśnie smak tego baru pozostał w tym miejscu. Jakie jeszcze, słuchajcie, są wyzwania na takich projektach? Tym bardziej teraz, w czasach, kiedy jest COVID, mieliśmy spore tak naprawdę wyzwania z dostawcą energii i gazu. Cały czas były przesunięcia. Gaz, który miał być i prąd podłączony już w marcu. Mamy teraz niestety lipiec, tak? Zobaczcie ile miesięcy straty i cały czas wymówki typu, bo mamy COVID-a, bo mamy coś innego i cały czas przesunięcia, bo Borys nie pozwala, tak? Przez to my musieliśmy klientów, którzy już płacili tak naprawdę kaucję za te mieszkania, musieliśmy cały czas przesuwać w czasie, tak? Były takie sytuacje, że po prostu wzięliśmy na poczekanie ich na inne nasze nieruchomości, tak po prostu, żeby mogli mieszkać sobie gdzieś, czekać i bez żadnego wypowiedzenia przejść z jednej nieruchomości na te obiekty, tak? Więc tutaj niestety jeszcze nie ma prądu, ma on być dosłownie za 3 godziny, już skończył na szczęście dostawca energii, już skończył swoją pracę, teraz musi przyjść nasz elektryk i to wszystko popodłączać, a tak naprawdę za 4 godziny już się wprowadzają lokatorzy, tak? Więc nie mogliśmy przyjść innego dnia, a też dla mnie bardzo ważne jest to, by nie zakłócać spokoju ludzi, bo to jest ważne. Jeżeli człowiek się czuje komfortowo, bez stresu, będzie chciał dużo mieszkać i będzie też polecał waszą pracę. I tutaj tak naprawdę podziękowania też dla załogi naszej, tak? Tutaj mogę się pochwalić, że mamy czempionów tak ogarniętych, że gdyby nie oni, to dalej by tu nie było tego prądu i gazu, tak? Jeden powód, przyszedł raz inżynier i stwierdził z British Gas, że on nie ma kwalifikacji do tego, by robić takie podłączenia, więc ja nie wiem, dlaczego takiego przysłali, tak? Chłopak od nas od razu momentalnie zaczął ostro atakować dostawcę, że musicie przyjść, ludzie nie będą mieć prądu, nie będą mieć gazu, musicie przyjść i zrobić to tu i teraz, tak? No i przyszli wczoraj, czyli piątek, i jeszcze dzisiaj, w sobotę też jednak znaleźli jakichś inżynierów, żeby to dokończyć, tak? Mało tego, go poprosiłem, bądź na miejscu, słuchaj, bo różne rzeczy mogą się zdarzyć i ktoś, kto niby ma być tym profesjonalistą, może nie spełnić oczekiwań, tak? No i tak się oczywiście stało, był wczoraj i okazało się, że przyszedł inżynier, nie miał odpowiednich części i coś, co powinno być w kosztach British Gas, tak? To tak naprawdę stało się naszym kosztem. Pojechał nasz czempion
pokupował wszystkie potrzebne rzeczy na nasz własny koszt, po to, żeby po prostu ta praca była skończona, żeby nie zawieść tych lokatorów, którzy się wprowadzają tutaj, tak? Więc to są bardzo, bardzo ważne rzeczy. Wracając tutaj do tego mieszkania i teraz tak, jeszcze wrócę do tej historii. I teraz tak, podeszliście mnie do tej sytuacji, no to nie jest moja sprawa, nie mój błąd, nie moja wina, British Gas się pomylił. Czy klienta, który ma się tutaj wprowadzić, to interesuje, gdzie on pójdzie mieszkać, tak? Już się pakuje, zaraz ma tutaj przyjechać, chce się wprowadzić. Czy go teraz interesuje, że to jest British Gas? No nie za bardzo, tak? Może dojść do frustracji i po prostu powie, to dajcie moje pieniądze, ja się znajdę sobie coś innego, muszę iść do hotelu, tak? Czy cokolwiek innego. Więc po prostu, no, tak jest życie. Jest dużo wyzwań, trzeba się z tym liczyć i trzeba po prostu brać odpowiedzialność też za błędy innych, niestety, tak? Później możecie się z tymi osobami rozliczać, ale no, trzeba działać, tak? Trzeba działać i reagować. Tutaj jest łazienka zrobiona z tej części. Tutaj mamy kuchnię. Kuchnię bierzemy tak naprawdę zawsze, na wszystkie nasze projekty, z najwyższych półek. Dlaczego? Bo to, czego my uczymy naszych absolwentów, wszyscy nasi absolwenci mają dostęp do organizacji, gdzie można takie kuchnie kupować, uwaga, za 25% wartości. Za 25%, za 1/4. Nie 25% zniżki, za 1/4. Jak to działa? Działa to w ten sposób, że tak naprawdę sklepy na tym nie zarabiają, zarabia tylko na tym fabryka, producent tych kuchni i my mamy właśnie specjalne zniżki na to. Możecie teraz zobaczyć sobie na ekranie, jak duże discounty dostajemy właśnie na te produkty, tak? I możecie mieć, właśnie to chodzi, możecie mieć w własnym mieszkaniu kuchnię z górnej półki, czy tam w domach na wynajem dla waszych lokatorów, które kosztują tak naprawdę tyle, co najtańsze i najgorsze meble kuchenne, jakie są dostępne, tak? W tym miejscu jest sypialnia, więc komfortowo, zasłony day and night, komfortowo, ciepło, wszystko jest wygłuszone, ocieplone. Więc to jest ważne. Parę osób tak naprawdę już musiało się wprowadzić, bardzo nas o to prosili, wprowadzili się nieco wcześniej. Gdzieś po prostu mieli pociągnięte tak naprawdę przedłużacze, skąd mogli brać sobie prąd. Chodzili na nasze inne mieszkania, większe HMO, korzystać z łazienki, wszystkich uprzedziliśmy, każdy się na to zgodził, więc wyjątkowo też przystaliśmy na taką sytuację. I lokatorzy stwierdzili, którzy już tu są troszeczkę dłużej, że bardzo jest cicho, bardzo mi się dobrze mieszka, więc nawet jak nie mają ogrzewania, w domach jest ciepło i przyjemnie, tak? Więc tutaj jesteśmy w części właśnie, które jest to salon i będzie ktoś mógł sobie tutaj miło czas spędzać, tak? Więc ładnie wystrojone i o to chodzi, żeby wiedzieć, kto jest waszym klientem docelowym, tak? W kogo celujemy? Czy celujemy w profesjonalistów, których stać na to, żeby wynająć droższe mieszkanie, czy celujemy na przykład osoby na zasiłkach, tak? Które szukają po prostu czegoś tańszego, tak? Więc trzeba pamiętać, że nie celujemy we wszystkich klientów, trzeba ustalić, kto jest klientem docelowym i pod niego po prostu tworzymy produkt. Zapraszam was na zewnątrz teraz i porozmawiamy troszeczkę o elewacji. Z dograniem tej sceny czekaliśmy chwilę, aż skończymy tutaj elewację, więc mamy teraz październik, 2 października 2020. Mieszkają już wszyscy najemcy, wszystkie mieszkania są wynajęte. W tym przypadku najemcy opłacają sami, tak? Council tax, prąd, wodę i gaz. Więc tak naprawdę no nie musieliśmy się skupiać na większego nakładu dawać na elewację, bo przecież koszta nie są po naszej stronie, tak? Jednakże staraliśmy się wybudować tutaj własną też markę i tak, żeby ludzie wiedzieli, że naprawdę przykładamy się do tych nieruchomości i zrobiliśmy również elewację na tym budynku, czyli ocieplenie całej nieruchomości. Dodatkowo też wstawiliśmy rzeczy związane z bezpieczeństwem, czyli oświetlenia oraz kamery są po to zabudowane, żeby po prostu złodziej, bandyta czy ktokolwiek taki nie mógł tego zerwać, tak? A jak będzie po prostu noc, to zwyczajnie osoba, która będzie przychodziła, światło się zapali, z tej strony jest kamera i zwyczajnie mamy cię, tak? Specjalnie o tym, słuchajcie, poruszałem dodatkowo odcinek na temat przestępczości. Jeżeli chcecie, możecie sobie zobaczyć tamten odcinek. Tak samo tutaj, tak? Zrobiliśmy dodatkowe utrudnienia
Czyli po prostu, oczywiście no, każdy może to przeskoczyć jak się postara, ale zawsze jest to jakieś utrudnienie. Tym bardziej bramka, tak? Teraz osoba, która tutaj sobie zaparkuje, może bezpiecznie sobie nawet na kłódkę zamknąć tą bramkę i nikt już z tym autem nie powinien wyjechać, tak? Więc to były właśnie takie dodatkowe rzeczy, jak te płotki, to wszystko zostało odmalowane, zrobione elewacje, dodatkowe oświetlenia dookoła budynku oraz system kamer. Tutaj, jak widzicie, jest też taki gate, czyli taka, można powiedzieć, no, klatka to nazwę, potocznie tak. Nasi tenanci mogą tam sobie bez stresu, jeżeli posiadają rowery, sobie zostawać w środku, bo jest to zamykane również na klucz. Tak? Cała ta klatka jest stalowa, więc nie ma szans, żeby ktoś po prostu się przez nią niezauważony, tak, przedostał. No bo na upartego rzeczywiście ktoś może przyjść i to rozciąć, tak? No ale wtedy całe osiedle zobaczy, co się dzieje. Tu zobaczcie elewacja, cała ta z przodu. Ta cegła została odnowiona i nie był to tak naprawdę duży koszt. Kosztowało nas to jedynie ponad 400 funtów, tak? Więc niewielkim kosztem, możecie sobie porównać na zdjęciach, jak to wyglądało wcześniej. Niewielkim kosztem odnowiliśmy cały front, co wpływa tak naprawdę na pierwsze wrażenie, a produkt, jaki wy sprzedajecie, ma bardzo duże znaczenie, jak jest opakowany, tak? Czyli co byście nie sprzedawali, to mogą być produkty spożywcze, mogą to być jakiekolwiek tak naprawdę produkty, czy też usługowe. Jeżeli usługowe, to na przykład mamy ładnie zrobioną stronę, żeby wyglądało to profesjonalnie. Pierwsze wrażenie jest bardzo ważne, tak? Więc my się skupiliśmy też na tym, żeby ta nieruchomość wyglądała w dosyć ładnym stanie. Tutaj jest dodatkowy parking dla naszych najemców. No i wyszliśmy z takim pomysłem, że będę wszędzie dawał po prostu na nasze duże projekty logo Dowóz Property. I wyobraźcie sobie, plan był taki, żeby po prostu no, budować markę, tak? Czyli w celach marketingowych, żeby po prostu ludzie się interesowali. Z przodu powstanie drugie takie logo, tylko z przodu ma być logo już z kontaktem do nas oraz z treścią, że kupujemy ziemię, nieruchomości komercyjne oraz nieruchomości rezydenckie. Jeszcze nie zdążyło się pojawić logo z przodu, a już tylko potem, słuchajcie, znalazły mnie dwie osoby. Jeden człowiek, który dostaje w spadku jakiś duży budynek komercyjny po swoim ojcu i będzie chciał to sprzedać, bo nie chce się tym zajmować. I druga osoba, która ma w tym mieście ziemię na sprzedaż, gdzie chciałby wybudować 8 flatów, jednakże chciałby. Ostatecznie zrezygnował i rozważa tego sprzedaż. Więc bardzo jest ważne to, żebyście robili rzeczy profesjonalnie, budowali swoją markę, bo później macie z tego owoce. Jednym z najczęstszych stereotypów jest to, że człowiek majętny, żeby się dorobić, albo w życiu nakradł, albo dostał to w spadku. Ale jeżeli dostał to w spadku, to pewnie jego rodzice czy dziadkowie musieli nakraść. Niestety ja urodziłem się w 1986 roku i było to jeszcze za czasów PRL-u. Większość społeczeństwa właśnie tak myślało i pamiętam jeszcze, jak byłem dzieckiem, kiedy pokazywało się palcem majętną osobę, to otoczenie po prostu mówiło pewnie nakradł. Nie chcę tutaj zaprzeczać, być może za czasów komuny większość ludzi właśnie w taki sposób, żeby mieć cokolwiek więcej, musiało się dorabiać, ale nie w XXI wieku, kiedy mamy dostęp do wszystkich rodzajów usług oraz dóbr. Więc w dzisiejszych czasach, aby się dorobić, wystarczy skupić się na dawaniu dobrego produktu oraz dobrych usług. W czasach, gdzie tak naprawdę mamy płatności online, jeżeli wy chcecie, załóżmy, kupić nieruchomość i macie nielegalne pieniądze, od razu wam powiem, w tym kraju, przynajmniej w Wielkiej Brytanii, nie macie szans, żeby taki dom nabyć. Dlaczego? Dlatego, że prawnicy, tak samo jak my, mają anti-money laundering, muszą sprawdzać wasze pieniądze. Prawnik to jest odpowiednik naszego polskiego notariusza. Muszą sprawdzić pochodzenie każdego funta, który jest na waszym koncie, albo przynajmniej z przedostatnich miesięcy będą potrzebowali od was bank statement.
Prawnicy to nie jest jedna rzecz, drugą rzeczą będą doradcy kredytowi i często również pośrednicy w postaci agencji. Więc w tym kraju, jeżeli chcesz się dorobić, to skup się na tym, by robić to w sposób uczciwy. Oczywiście to nie są falsyfikaty, to są legalne, opodatkowane pieniądze wyciągnięte z konta bankowego na potrzebę tej sceny. Tyle, ile pani mogła danego dnia wyjąć z konta, tyle poprosiliśmy, więc żeby nie było tutaj zaraz jakichś niedomówień. Więc jeżeli podoba Ci się to, co robimy, to zapraszam Ciebie do oglądania innych odcinków. Nie zapomnij o kliknięciu subskrypcji, byś był na bieżąco z tym, co robimy. Zaznacz od razu sobie dzwoneczek, wtedy będziesz dostał powiadomienia. Łapka w górę, a jeżeli uważasz, że to, co robimy, nie jest fajne, bądź było dla Ciebie stratą czasu, to chcesz dać tą łapkę w dół, nie zapomnij o tym, żeby kliknąć ją 2 razy, tak na wszelki wypadek dla pewności. Dla tych, którzy chcieliby inwestować, mamy tak naprawdę szeroką gamę również naszych ofert, gdzie sami szkolimy absolwentów, którzy z powodzeniem mają własne portfolio nieruchomości. Sami widzieliście już na wielu odcinkach, jak sobie nasi absolwenci radzą. Mają już portfolia od tak naprawdę 1-2 inwestycji do najwięcej na dzień dzisiejszy kilkunastu nawet, tak? Więc absolwenci sobie też świetnie radzą, też już odchodzą z etatów, też się cieszą dochodem pasywnym. Dla osób, które inwestują, chcą inwestować zdalnie, tak? Można inwestować wraz ze mną w dużych projektach, ale kapitał wejściowy wtedy to jest 400 000 funtów na zasadzie JV, wspólnej spółki, bądź również możesz inwestować sam w singlety, gdzie jedna z moich firm, która zajmuje się deal sourcingiem i pełną obsługą, może sobie w tym przypadku pomóc, tak? Gdzie dostaniesz nieruchomość typu singlet z dobrym dochodem pasywnym i pełną obsługę związaną z remontem oraz zarządzaniem, a także jeżeli potrzebujesz, to księgowi, brokerzy i cały wachlarz osób, które mogą Cię wesprzeć. Idea tego programu jest taka, abyśmy wszyscy razem się poznawali, bogacili, więc widzimy się następnym razem. Pozdrawiam Was, cześć!